Bayap rok, ang tini norokni bagwi aswk dini pore haino hai video kwtal tubui phaikha. Norok video no puilani simi paithak jora nai tongdi. Phaidi hinkhe video no nailai siwano. Nwng bai ang to break up to wngwi thangkha. Hai phano ani o bwkhao tabuk phano nono pogwi maya kho. Tabuk phano ang nono muitu manwi tongkho. Tabuk phano ang nono hamjagwi tongkho. Nokha hai yaphang somsaui watwi rup rup kwlaio. A jorao nini kokrokno muitu mankhe belaino bwkhao kosto wngo tei belaino mokolni muktwi kwlaio. Tangwi nwng ba hai wngkha, swbani kok bai ano poknani nangkha. Pokna naibo pogwi manliya. Aswk kha riui hamjak tongma jorano yakar kwlangwi thangkha. Hinkhe bayap rok, tinini video aswk jora twino. Video no chajak khe like, comment, share khlainani ta pokdi. Tei channel no kwtal wngwi tongo hinkhe subscribe bo khlai rwdi. Hambai.